bayan. Oh, Romeo. Anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa lang. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapuno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadait iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul ngami namang lokata kon dito shop. Maibus ngami rin ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. Lukasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung amin namang lukat. Gaputa masapul dati kwarta. Nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad ti pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa apimusay day di ipag. Nalabit, iso kuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Angim sa nabale. Mamatiak akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Ay, kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liwliwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik na, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti kunambong. Talaga nga arapapday dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, mutlagayam. Isu nga ipas nagmukit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga oray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day tabong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka niti pagadalan niyo. Masaduta ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo. Manulangin atawain. Ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklaangan iti negosyo tayo. Anya. Ay sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailaat mo ta nasimadot ka nga agadal. Basta tatang. Saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda, mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka baala. Oray siyak mo't manang. Adamit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudnuti ko na ni Jenna, manang Hana. Masirib ka. Iso akabaulam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yun. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadon ka nga agadal. Una nang, saan kun alagpasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan to laangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas magtunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko. Abum ka di at isa ni kwakat maibus, wenno mabalin amapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to amapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka.
Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tantula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Ano tin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti addina kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, may lepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam apamigatan tayo, tatang. Wen nga rod, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay kituon anak ko. Talaga akinaimas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumot ni Jishap. Talaga asanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, awan nga rod, primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, nga mawan pagadal da. Day tamat ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Alah, bayam, padasag tuma na kasarita, barang makamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaeng no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaeng kadata. Jana, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuwa manang, kayat ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading. Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag narot manang. Sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang, ket si kamit ngay, anyan tumot ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan yu itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehiyo. Pudnot ako na, manang. Kat sapay la kuma, tamakaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag. Ti makaturpos tayo. Gaputa day to'y ti kinabaknang, adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amom, bong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko.
Kasta apay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wen, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso akayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatek a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kameten nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Kastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Ket dagiti ngay kakaanakak, kumusta damaten? Mayat mo manong. Busy day di pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong. Talaga nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Ket sapay lakuma ta makaturpos da. Dahil ti daw-dawat ko iti namarswa manong. Di makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahita tinako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Huwag nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Jak ammo. Nuapay met nga mina, nagbanag met na kasday ti anak ta. Nagbalinen asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaasirsermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan na kalaeng. Hay, makapasuron ti kastoy. Di ta kayo man laangan. Sumra ka kon iti silad ko. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si mangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta kadilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akadwam dagiti barkada. Adday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen a sermonan. Sumra kak man laangan iti silad ko. Ay, talaga asaanin na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo. Basta bagbagaan talagta akanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ta ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Uwan anak. Nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang, mapan kayo ijay shop yu inton bigat? Uwan, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwam langan lagi ti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayong to atalo. Kalaman nga ron, tatang. Kayat kumat nga minti mapan ijay.
Ken kayat ko mati makasursuro nga agdait iti kawas. No kasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, maturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di. Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at mat no kasta, manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo nga agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ana, Jane, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, at the klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Magantayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sungbatak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Bayaw Romeo, umay ko man alaan ti impadait ni Primo akawas. Kasta ka di manang, apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni Primo, gaputa na sapa mo tarimwar itay. Kasta aya, Wen bayaw, iso asyaklaang ti binaun na nga umay mangala. Masapol na kanu ngamin inton bigat. alangarod di pag. Mabit lang, isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may sakamat dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito, pag may saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak, tain inot mo ta na makailiwliwag kami kada tatang. Nasaya at matnukas ta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday. No kas tamalagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na yo, Hana. Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasingpat day dinanang yo. Wen nga rod bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wen nga agpayso. Nabayag mo ton asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Di maitamon day di ipag. Wen, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod. Kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gapo ta nanakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo, nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wen anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kunan ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay laang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa, nanang. Siyempre, kailiw ko mat idaan. No kasta nga rod, sumurot kakada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Makitan tuan. No makasurutak, tatang. Anak ko, umay kayo na di kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo pa'y nga ron. Sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan.
Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo ni di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yu a primo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpaiso tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da kano ti umay sumarungkar di ti balay. Ay, nasaya at tatang, nasumarong karda ditoy. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Bayan nyo. Ta umay da kanwintun umay alawas. No kasta, tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di magasa. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado iti balayo. Ay, una manong. Excited nga rudan lang iti anak ko. Kasta ka di. Wen, nangruna ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay, una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar da Titong Primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, bong. Iso a pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project time tun Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak langan ti mga ramid iti project ta. Agyaman akbong, talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amangan no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale, bumawi akto intun sumaruno. Ikarikday ta. Ala, wenen. Awan pagdanagam kung naktumat. Maawatan ka. Kat siya kung timakaam mo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti papan mi ije balay da Titom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta inton maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumatan ni Teresa Primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagahiyam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutan. Wen nga may mayat matlaang kuma no kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumangay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, Primo. Bareng makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. Addan da Titong Primo kan Titam Alma. Wen tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga rod. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kano intun sumarunong nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay tatang. Sa mat siguro akasta.
Ang mga dala pa ka kumikuman na. Wen ket nga taa, tatang. Ala, mabit laeng nga ron. Ayabakon da Jane ken Jenna. Sige, aya bamidan. Apagisunto, no addan da tito ken titayo. Kumusta kayon, kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan ak iti daytahan, nakaanakan. Kat da kayo mat ngay, Jane, Jenna, kumusta mo ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uray siya kami, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu tanagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsek, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagaken kwa na. Gaputa saan na kami atang denggen. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Ano saan nyo? Patsek ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mangarod ta kastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayan ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malumen. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay, ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Alangarod kakaanakan, agpakada kami. Kitne, malumen. Sige nga rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot, tito, tita. Ay katuan Da kayon tumot ti awisan mi ijay balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen, tita. Wan manang, da kamin tumot ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talagang amin na nagagat na nga agadal. Day tangarod ket. Sigurado ang makaturpos na gijay iti panagadal da. Ay, sapay ko taba kapanunot met ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas met laeng iti kurso na. Padasan tanto manen akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsung lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa da titum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito kan tita, ada kano na panandamanang Teresa kan dagiti gagayim na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alukuyan nga rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matlang nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma. Tagtuloy matlang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi.
Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Ada gaya magpadpadait dito'y. Uwan nga rod, anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito eh. Mayat ano kas tatang? Ado pa'y ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita, anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga ado ti agpadait. Husto ka, anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati dito eh. No kasta apaya bandak nga agrepair iti lugan. Bilibak talaga kada kayo tatang. Nagado ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agrepair iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga rod, Jane. Ado ti amuna at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading. Gaputa malaksid iti shop na. At dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang ka ni tatang anya. Katwen nga ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang. Responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y maturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka matla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat nuagi na naka. Sana bale, tadamat dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kayat kumot nga minti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simbangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simbangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartek. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti ibagbagami. Saan ko nga ruda kayatan ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangrang Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Uray siyak, Manang. Tumulong ako man. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan ka ni Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Winmat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan ama na. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan.
Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay ngagbannog Nang runa kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw anya. Kun nga rod Hana. May san atawon tinapalabas. Sipud pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamat ti high school. Kun nga rod Hana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abala Ang damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti Apo, awan nagbalin na parikot ko iti naunang anak ko. Uy, nading ko. Talagang amin, ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, nukuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into umay atawen. Mayam manong, tas sakto ti mangbagbagay iti kaanakak, bareng denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Inton umay abulan kaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wen, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Nakuna ni Romeo apadasen nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laeng. Kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na. Makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka. Agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Wen Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa anak, di ka kadi masayangan. Ha? Anya ti kaya Diyos sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawen. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin, amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin anak. Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Wan pagadalan da ka. No lakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Anak, inton bigatan ti graduation mo. Maragsakan akparaken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Dua kayo akadwak inton bigat. Saan kan ngagliday? Patsep, sa di naman tiyan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay paraken ka. Wan tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wan tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wan tatang. Katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumbay nga pagyamanam kanya. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamot langan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na,
Maragsa ka nak. Gaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray syakbong, maragsakan aklaunay. Gaputain inot matlangan ang matungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Uray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan kabong. Kamaudyanan na. Nakaturpos na matlangan iti high school. Un nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Uray mat ni tatang ko, bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno day ta. Nakita kayo nga rod itay. Madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti pa nagturpos mo. Uray syakbong. Diyak mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umaykan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur-uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anda ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya ating manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapaam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak ana sayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehyo, tatang. Rumbeng lang, anak. Gaputa para matlangin ti masakbayan yung agkakapsat na ita. Ket ti kanahin ko iba ka kayo, ha? Dayta ti kinabaknang adin tumapukaw. Laglagipan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa dayto iti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Tauren no awan kinabaknang tayo. Uno ure awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo, at dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumet ti katulungan mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matket di amanong. Daytamot lang tinakunana kanyak. Nagitintumot kano addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana, saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen, bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak maten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din. Un ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Alang nga rod, bong. Patgak ti awis mo. Anya ti ko ng primo? O may agpasyar da Romeo kanda giti anak na dito. Wen ka no, Alma. Dayta tinakunakanyak ni Romeo. Alang nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo kunam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tayo. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumaromyo, kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang. Wen, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sarong karda.
Kasarita pa'y kanon ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana, kolehyo nga minain, iso nga amangan no mairanangad da pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang, ngam jak maipasigurado, no adna akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigata naktatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Mas natay kanayon kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pa'y laama kay boyfriend? Unang pa'y ti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayaat no kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakid di ang makumikom iti pagadalan nyo? Intay to man sumarungkar kada tito yo aprimo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamatan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wen nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamatlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wen nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day ta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wen, nabayag mat ngaminan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay matkit di Manang. Kailiw kumatan ida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamat ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayag mat tan asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ang mapanmaturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang, ilapas ko pa ngamin to'y activity mi. Masapol amal paskon. Iti kasta, sa anak ang maurnungan. Nay, kitama, anak. Ang mga no malabsam mo ng tiyagpuyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amal pasko daytoy. Da kayo kitni tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalam kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuam ako niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, inkay maturugan. Iti kasta, makaina na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramida. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti maisa agayim na. Agawid tumutla kano apaman amalpas da amangan. Amom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumit na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, primo. Sabagay, mayat matkit di iti kasta. Mayadayo kadag iti sungsong nga barkada na. Awan tinasaya at masakbayan na no dagiti barkada na amang nginom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana?
Sika ka din, dayta. Wan manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos? Medyo nabayagmat ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami lang tamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanu nga gadal. Gaputan na ibarkada ka. Ay, pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no sa anak nagsardeng. Nalabit, ada kumapayan trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maraksakan kami, tito, tita. Nagkikita tayo manan. Uy nga ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo meten kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo. Nasaya at matlata, tito. Pudno di ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakananagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi iniliw lang iti anak ta. Gaputa man manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat nga na makumikom. Pudnod ako na manong. Akit, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon na rumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin. No kasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod iti balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga ron manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da ka kailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtaganan ni tatang agur oray kada kami. Alma, nakapanawan da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas jay dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. Saan na dayta? Nalailo da pay. Kan nasisingpot da. Talaga nga imalad akan ni Romeo, kanday di Helen. Pudno dayta. Nasingpot nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpot no di kat masirib pay. Nanang, tatang, Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. kaya't kayo kumaakasarita, tatang, nanang. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Ayan. Nakapanawan da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod. Kasla nangeg ko pa'y nga rod itay. Ngal alukuyen ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang,
Kat gapu iti daytan. Kayat kun nga ituloy ti agadan. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso tatang, nasaya at mat no kasta. Iso nga ron, nginawagan na kita ni Titom April mo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano, tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal tatang. Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot a manumat laangan atawan, malpas nan ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursona. Wenbong, dito'y mat lang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha, yam amunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras a makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad-adal ka manan? Saan matana? Masayangan lang amin. Gapo ta sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bali, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti Alangarod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gayam, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka matgayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak-itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakelan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan na. Gapuday iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday di akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ga kumaita. Ket makibarbarkada ka pailaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Ana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyar ije balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyar ije balay? Katuray siyak mat, saan nakpay mat nga impasyar ije balayo? No kayat mo, ije ta balay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mat ni tatang mo. Kasta mo dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta asing-asing mo. O sige, mapantay ije inton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wen nga ron, kasanumat ngamin, no kasta nga agawid ako ni Jebalay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong akpay iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, manang Hana, adamot ganyam sa nga ilim. Wen Jane, iso ni Bong, kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maragsa ka na kamakamukan ka. Kasta akmat, Jane.
Kasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Wan tata, kaadalak ni Hana, Seafood High School kami. Wen, si kati kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di tata, maragsakan nak amakam-amo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Wan tata, gaputag pada kami mat amakumikom ka ni Hana ije pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay manang, agar aram kadikan kadayjay akaadalam. Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Kasta ka di, manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo matlaangan ti kurso. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak, tainik kandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day ti kinabak nang adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Hana anak, adaman damagag. Anya ka di day tatang? Agar-aram kadikan kanibong akaadalam. Kuha tatang. Saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken maysa, agadal kami pay, tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaan. Di kay agdanag tatang. Tong palag ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho. Tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin ang nagsapul ka adagos iti trabaho. Nag-review ka nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Almay. Saan pa na mapano kasta nga awisan dagiti sigo dagagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta.
Ngamin, natungpal metlangan ti arapaapta ang makaturpos iti kolehiyo. Kat dayta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti dua atawan. Nastam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wen, kat mayat mat daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, ditoy dametten agumatang iti tela a masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam itala amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito iti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di awan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Ar-aramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kano sa anak pa'y mata makaturturog? Basta, manang. Agina kamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalaang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, bong? Una. Kayat kamat ngayam mo kadang iti dadakkel ko. Kas kanyak. Inyam amo na kanitatang mo. Kas tamutan kadag iti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda akayan ayat na. Ha? Saan? Gapot akanayon ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asika ti kasingedan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Ayan mo. Awisan na kay balayo? Una na. Nagpasyara kun iji balayo. Isu nga ita, si kamot ti awisak iji balay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakkel ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpet dagiti dadakkel ko. Kas matlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Ala nga rod bong, no dayta ti kunam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni nanang amakan. Naimas ti loto ni nanang. Agyaman akbong, malagip ko lakit nga rod day di nanang. Ha? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklat ta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kadananang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi.
Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya akong ti mga ramid kadagiti dadduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan manang, nasuruta kun Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimak. Saan mat nalalaing lata ni Manang Hana? Aywan, apay nga awan pay lang ni Manang kat malaman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day jayon. Amang ano saan pay analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sabagay mo't kit di Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daon tulaang ang tilutuan ni tatang inton sumangpet. Sige manang, ituloy ko pa'y ngarod ti araramidag nga samin ko. Dituya kon salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw, nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko paikit din na nailepas ti aramidag? No problem, Hana. Siya akong tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makaina na ka. Nakababain paikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayin da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot paikit din ni tatang ijabalay. Alang nga rodan. Itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kadananang kantatang. Saan ang maisina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Anak, nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimusay da dinanang yo. Wan nga rod tatang, kat maudi mo ton semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak, kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim, alipasem ti kursom. Wan tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati pa nagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak da jay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo. Ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rodan ti sagot tayon to kan ni Hana. Kasta aya. Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kan kuana. Lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana. Sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta. Kat dayta mo ti dayawak launay kan ni Hana. Kat itatag turpusan. Sapay kuma. Tasaan lapta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin na panagturpos ta. Oray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot lang yan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin. Sika tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad-adal ta. Saan ka mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibker mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang.
Siya kung tinagbali na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti dayta. Dayawon ka launay, Hana. Gapo ta kinabaalam nga ingiddan ti panagadal mo. Bayat at tultulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Ket ita, agturpusakon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya update na plano. Saan ka nga ta amarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka akabsat, Hana. Manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gapo ta ipatpatag mo ita. Wen manang. Ngamin, kayat ko mat makaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day ta, Hana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan, tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar, kan amin nga adda ita ditoy. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos a panagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko a makaturpos iti kolehyo. Kan agyaman akmat, gaputan na itad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak, bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na, kayat ko man payapagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina, kan ama kada kami at talungag kakabsat. Tatang, agyamanak, gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo ang naimbag Kayat ko ang makaturpos kayo mat iti panagadalyo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon nyo nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang Hana. Agturpos kami mat iti kolehyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo. Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamat lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni manang Hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni manong Bong ti sa nga ili, manang. Oh, si kamat gayang Bong. Ala, sumrit ka. Dito'y tayo unag ngagsasarita. Un Hana, pudno tinangag mo. Ay-ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikan nakpay kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agdanag, Hana.
Saan ka nga apuraan amang sungbat kanyak? Tinapatag, naibaga akong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Ket sapay ko ma. Tama ka uray ka. Unhana, nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Ket no bilang tadanton na talged a panggadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na iti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Ket itata nakapasa akon. Agsapulak iti pag-applyak tatang. Sikat ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga baga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng, kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo tatulungan. Iti kasta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan ka iti dayta, anak. Talaga anak kasaysayat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamain yu dayta.